Kardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Tokulang sokedam atowar kahino parpig ajok ratatum kaningri hangjo. Lason sila khaingkora hini sarupathar emisi constituency ardo balipathar ahawar tokulang sokedam atowar kahino et ajok rong aradatum kedam kebang akisung thetan kachitongna. Athela bangso atowar kachileng atum inglong arat saide apotsi ajo phirlota chehelat nangko lapen kisudet ahuta lapen usumar loke charli sitami labangso atowar si cheleng nangpo apotsi kemesen atowar kasilam piji aphansi radatum pen kachuning ripo lapen pherangke atum kahumri dam ahuta inglong pen inut bang phiki usu amahang pathekji aporlu sita gari kachileng un edet ajok aduk dupik sita saijok je bike pensi hospital an chewan nanglu lapen halabang so atowar MLA Dr. Numol Mumin aprang selam pilo sita ke klempi nangji ateng klempi pedet ajok non ponta rong aratatum kisung chingtang nang bomla lapen kasimar pi an atowar da gari ke thik ke padam pik ajok hengno thui etlu Karbi Anglong arlo along HIV akisu ke ongdong aphai angthek ke longpon. Karbi Anglong arlo rakia hormu kirim lapen injection kachipi thapen HIV akisu ke ongdong aphai angthek ke longpon. Lapen suarlo atum sitami okiwai kachijor thapen ta bangso HIV akisu ke long aphai nangkibat. Laswa keso block wise pen langdam lo pulote kedam tang matijong achiklo suri hinira inkorai si pen nonaru achiklo suri hinira inkorapli aningkan pen pangrum pet pen HIV keso manja block pen bang pharo hinira cranier cap aphai keli somsi choki hola block pen bang krister ke hauraghat block pen bang inkoira pho bukajan block pen bang pharo isira ner cap lapen west karbi anglong block pen bang trokebra trok aphai angthe kelongpon laswa long bang pharo pliso si HIV akeso angthe longpon lasinon amat kachiripon akenang sot lapen karbi anglong arlu sopin swatum ta cherok tok donang jilapen jasimet sopin swatum rakia hormu kirim pang arnang ji kalipulote sodak pen ilitum KSA hamphanga song pen sodak akang sai pe donang ji pusi pherang ke amaya long pen pachinipo phuloni pen oroning tikathar karbi anglong news arsikjit alampu thak lake yiltum hamphanga long non kisu kiumpluk labang so puthak lo Kedam tang arunipai krip liar ni niltum Joint Director of Health Services asa hemlong tum karbilchari songman chapati pipon si kisu apai puthak humri dam lo la si hodak pen niltum report na kilong teng putang te kapheri me miason la bangmote isi kisu project akisu nang klang dang lo la ke isi HIV mate H bo kisu la si niltum hodak report kilong teng pen niltum pan report ang pilo lasi labangso report puthak ni linon hodak penang ludung pong nang tuman nampak langit po lagi si block wise pen lo Karbi Anglong long lasi manja block pen ke 218 cases lapen Chukiola pen ke 19 cases Hauraghat pen 25 Bokajan pen 108 lapen West Karbi Anglong pen 66 cases dukolo niltum dak Inglong kedai a government school ke doan aphan education pen kelang ke pangkripon. Lason si Karbi Anglong arlo along ongdong ahabar along eson pen eson rat atum akisung chetong nang bomla. Lason sila khaing korapli deopani emisi constituency along ta penang an adim osumar lo ke charli atum lapen lothan bang atum aphan isi thedung kasik sakdo som sila dak osumar aphan an kitun pi ahemta dopet pi laso ajok ke cham ke che ahut ke antun pi long le detiti lapen penang an school along abangki lothan bang mate teachers kachetang te kadureta do ulang anparta ongdong a school ahem ke repairing a phanta langpon pe laso jog school ahem abangke hengno pon bomsi non abangke penang an school ke hengno et khangjanglu lapen ke loke charli bom aw somar ke pajunji alang ata non puarni anta pachetang pon pela lasi education ben kelang ardi kipi pon pen loke charli o somar atuma phan ke pana hok hideji aphan penang an arata tumpen chethan pon rinti lapen labang solong lakhain korapli deopani emisi constituency emisi lapen VDC chairperson atum penta kachilang don pen hawar ar loke misen pen osomar aphan loki pacharli long pe meji aphan klempon nangji puta deopani constituency arlo inglong arata tumpen chethan pon rinti
Panbari LP School ahem muring sang anpin School ahem pulote kapang thir jersey ke thek ponlong ke ong Sitanon ladak lakhain kora throk dwarbagore misi constituency angkang Panbari LP School along abang ke thek long pen sita manghu memi athi bangso school ahem muring sang lapen hijim memi bangso school ahem ang hap kawi ajok school ahem arlu chainong bi kedom lapen ahia phi ingke jang ajok hijim memi anpinlu labangso Panbari LP School ahem lapuson kachimandet laki SMC me phu pen danglok SMC klembang atum kachilangdun kapangkre ajoini si lapuson kachiman nanglu Athi SMC atum kaiketa school ahem kachipang thir edji aphan bor ipon akenang sot lapen kapang thir edji ke alangli tumta arpudo bonta alangli tum kachilang dun kapang kre ajoini si lapuson kachiman long lupusi penang an cherok tok arat atum pen chethanpon lason thak thak si labangso school along thanbang atumta school ahem kachipang thir jerke arpu thetan binong bonta alangli tumta osomar aphan lo than nangji pu anwet si school ahem abangki chepang thir thedet si pamuring sang lupu jong damimi lapu methangai school ingthir et nangji lapen mesen nangji pulote SMC atumta kopi kosonma kidok kisong lahai ki kachelangdon akenang sot anparta school thanbang wangma wangwema lapen osomar aphan lo thanma than thema lapen than pamema than pamemema kachelangdon akenang sot binong puta cherok tok arata tumpen chethanpon Karbi Anglong Autonomous Council Education iam Richard Tok Bipen Bukajan Constituency angkang along Kikimbom School ahem along an kahumridam. Aruni phaing kora hini arni Bukajan Constituency angkang along Netaji Subhash Chandra Bose Avasya Vidyalaya School, Lengriti State Model School, Lahorijan English LP and ME School lapen, Boys Residence School Building, Lahorijan along Kikimbom School ahem along an Karbi Anglong Autonomous Council Education iam Richard Tok Bipen kahumridam. Lason si Bukajan MSC Constituency angkang along Netaji Subhash Chandra Bose Avasya Vidyalaya School, Lengriti State Model School, Lahorijan English LP and ME School, Lapen, Boys Residence School Building, Lahorijan along Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi ahin pen kelang ke chari pedu ponsi ke claim ponve contractor atum aphan apora teng pen kapatang edji aphan lapen asai ke mesenji aphan than paritika Labang solong kachetong don Karbi Anglong Autonomous Council EM Mukut Mohanto Education Department pen Inspector of School Sri Biren Ingti lapen DPO SA SSA pen Khonsing Rong hang lapen anparta Education Department at team pen penangan chetong don